Hello, Ashewo, can you close your yansh? Close your yansh. Away, my country people, e don happen again, e don set. I talk am say when dirty too much for food, blind man go see am. Away, Juju Austin, the husband gbabi gbabi, the desperado woman from Umuoji. E don happen for your head, e don set like this. Since e be say you no wan hear word, na im make am the pikin don come outside now come tell you say olosho, e say make you close your nyash. My people, my people, wahala no too much. The pikin say wetin im mama dey go through in the hands of the papa, say e don too much. Why would Juju Austin come dey use style dey use her friend take dey shade her own mama? When e be say when the mama dey follow you dey suffer that time, Juju Austin dey for one corner dey kolobi Mr. Obasi and Chike wey dem dey give am belle that time. Right now, right away, wey come be say brother recently kpai. Now Yul Edochie don come become something else. Daniel Edochie say her father wey she know can never stay a day without hearing from her. All of a sudden, im papa no dey even dey call her again to even ask her how she dey, how she dey feel, when e know say she just recently lost her own brother. No matter what, say the papa really really need prayers from online in-laws. So say this very Juju Austin, she come to kpai and to destroy o. E say make online in-laws abeg make dem help am dey put on im papa for prayer. E say because wetin im father dey do right now, e never see am since wey im take dey for this 18 years wey im come dey. Say the papa na very loving father. E say but right now, right away, Yul Edochie wey be her father, say e don change to become monster. E say abeg make online in-laws dey pray for im papa. E say because the olosho Juju Austin come scatter everything wey im mama suffer build. E say she never see her papa and her mama quarrel one day. E say dem love each other. E say when im dey hear say online in-law say im father no love im mama again, e say na big lie. E say because the papa always show im mama love. E say the mama always tell am good things about im father, say your papa love me well well. You know, e say im dey hear her own classmates when dem go dey talk am say their papa and their mama get quarrel. E say but im papa and mama, dem never one day get quarrel since wey dem take born her come reach this stage. E say na mama like im mama na im go continue to dey imitate. E say she like to be like her mother when it comes to responsibility. Say the mama too go responsible. E say na this olosho na im carry kpekus come take dey disturb the papa. E say right now na Juju Austin don come and say im don born second pikin. E say but Juju Austin pikin can never take the place wey im get as the Ada of Edochie, of Yul Edochie. E say right now wetin make am im personally come out come talk for this matter na because of the accident wey Juju Austin bin make im papa get yesterday, wey e come go land the papa now for hospital. E say na im make am im grandmother chase away Juju Austin comot for inside that hospital. E say because Juju Austin don too do, Juju Austin wan kpai im father. E say sometimes when im look at her father behaviour for social media, im go talk am say this one no be the man wey born me. The man wey born me, I know am to be a very responsible man. E say no wonder her brother dey alive, wey dem dey call Kambili Chukwu. Kambili Chukwu was always praying for every spare wey be say this Juju Austin wey dem dey call Uche Chukwuma Alom, the husband snatchy snatchy, the desperate woman from Umuoji, the wetin e do to im papa, say make God lose am out. E say even him sef say, let's assume say the papa no love im mama again. E say but you see this im papa character wey e dey come dey do for media now, e say no be so her father be o. She say na im make am that as her brother come dey pray, dey pray. E be like say dem come really see am say the brother prayer dey work. Na im make am dem come send the arrow. Hey ya, my people, my people, na im make am she dey tell Juju Austin say make e close her kpekus. Say she be husband gbaba, nobody know am for the family of the Edochie. All the Edochie's family, none of them want am. They say they no want Juju Austin. Na only Yul and that a bra wey dem dey call Uche Edochie, na im dey support Yul o. But you see the rest now, they don dey back out because they don see am say the something is now beyond normal. His attitude is nothing to write home about. Na im make am dem come dey tell am say make e sukwane ike. Na im still make am wey e be say this beautiful damsel, this beautiful Ada of Yul Edochie, come out dey tell Uche Chukwuma Alom, aka Juju Austin, the husband snatchy snatchy from Umuoji, say make e rest in Jesus name. Say make e close her kpekus. Hey, no be small thing. I go leave am here. No forget to like and share. If you never follow me for Patience Blog TV, Go hit that follow, like and share this video. If you never subscribe to my channel, wetin you dey wait for? Hit the subscribe button on Patience Blogs Official and Patience Blog TV on YouTube. I'll catch una again for my next one. Una bye bye yo.